بسم الله الرحمن الرحيم. Ekzone bóle 1500, 200, 300 biya goijjé. Islam dormo aibar agottú maiyafuaindor honó ekkán dam no accíl, maiyafuain bekodori accíl. Kitabor mazé lekédde, honó uggwá maiyafuar zodi beça mori giyói de óile, e maiyafuar uore bóle moot ai foóñiccé goi. E maiyafuare loi zai baade ekkán gura camikká ekkán baca mari diba de, bacar tola ittú. E maiyafuare faikána gorí, fecáb gorí baade faní dóitto no dito. Saiyó diya, in hádise pakot boyan gorédde. Maiyafuare matár mazé tel dóilto no dito, maiyafuare dóilto no dito. E maiyafuare honó thaimot gusól goitto no dito, 1 bosór foijjonto. Ho bosór zo bái? 1 bosór foijjonto maiyafuaindore gusól goitto no dito, beça morile. Añárar héçe honó uggwá maiyafuar beça zodi moijjé de óile, córiyotot maiyafua 4 mac 10 din neka teka gorí no faribi, góror mazé boi táke. Gusól azal gorí faribi, dato doli faribi, no buzón niki de? Fecáb faikána gorí aró faní dóri faribi. Allar nobi duniyar mazé aibar agottún Makkar zominor mazé maiyafuaindore honó ekkán dam no accíl. Beça zodi moijjé de óile maiyafua ibare gusól goitto no dito, maiyafua ibare dato dóilto no dito, maiyafua ibare fecáb faikána gorí aró faní dóilto no dito, maiyafua ibare nun hái dito no dito, moric hái dito no dito. Ekka ekka zulumot accíl, beci zulumot accíl de bái. E maiyafuattún 1 bosór foijjonto e zumforir bútore táa foitto. Hádise pakor mazé formaiyé, zeéñtte bóle 1 bosór fore zaito goi, etúnor mazé maiyafua ibare bóle entú neelai baade, uggwá bóle hoito rok hoólo, honó uggwá faik loi zaito, e faik bóle maiyafuar gaar mazé bazai dito. Faik ibá bóle bazai dibar fúañti fúañti faik bóle sáf gorí mori zaito goi, maiyafuar gaáttu bac fai. Ó juwan ól, murubbi ól, bura ól, aijja uggwá maincé goromor thaim ot mazé 3 din gusól no goille manúic ibare dhaki de faitto né? Hoó na. Allar nobi jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam duniyar mazé Islam dormo aní baade, Modinar mazé hijrot gorí baade, Modinar mazé pegambor ekkán mosjid baindil de, mosjidor ottún sáni dil de, házur dhaggua, ki ór bái? Házur dhaggua sáni. Meiththa gudamor bera, Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam engori dormo solodde, hé thaimot manúic ókkol mosjidor mazé nomaz foitto gile maincóttun ek zura hoor accíl diya. Manúic ókkolottún gaattún gam neeli, ottún gorom foitto de, gaattún bac foitto diya. Allar nobi formaiyé, ó sahabaye keramor jomaat, tuáñrattún cukkurbare mosjidor mazé gusól goron wajib. Mottor 2-4 din gusól no goitto de, hámaka cukkurbare gusól gorí táa foitto. No buzón niki de? Ar beci maiyafua ibare aijja 1 bosór foijjonto endilla ekkán zumforit félai dito de, maiyafuare gusól goitto no dito, maiyafuare gom hána no dito, anuni abai, nun sára abai, moric sára abai, e maiyafuare dukkór halotor mazé zibon goraito. Ó habor bilor zominor musolman maiyafua morotfua, aijja dormo yián nai, añárare keéngori balai gore? Allar nobi jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame dormo yián olla, onolla to Allar pegambore fet bóri banda, suk bóri gúm no za. Mosjid Nobowire sáni torof bena gorí kesa eçe debar di pegambore keéngori mehénnot goijjé, goijjé né to bái? Bái o muhtaram buzurg dosto, Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame kesa eçar dewar di, házur dhaggor sáni di, Mosjide Nobowi bena gorí dine Islam foilailo. Makkawala nobijire no sinilo, hoto hoto fattór marilo. Makkattún nobi Modina gilo, dinor hotá buzai sailo. Makkattún nobi Taifot gilo, dinor hotá buzai sailo. 3.5 mail fattór mari nobir gattún hún bacailo. Makkawala nobijire no sinilo, hoto hoto fattór marilo. Makkattún nobi Modina gilo, dinor hotá buzai sailo. Modinawala muhabbot gorí nobijire badcá banailo. Mokkawala nobijire no sinilo, hoto hoto hocto dilo. Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame añár nizor góror mazé bóle fáñci boiccíl, mati dito no farir. Añár pegomborore Mokkar bazaror mazé góror mazé fáñci di saza de. Keéngori hocto di dito no. Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame Mokkar bazaror mazé Allar nobire matti matti Mokkar zominor mazé matti matti gañtor mazé felai diye. Abu Lahab Allar nobir sáñt óibar Allar nobir ducmon. Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhu aijjó Islam kobul no gore. Hozorote Hamzar badiye deki bade Hozorote Hamzar bibire hoódde, aijja tuáñr báibot Muhammadore Mokkar mazé Abu Jahille matti matti, Abu Jahille matti matti. Aijja Muhammadore gañtor mazé felai dibi nai. Aijja tuáñra guccí táiken, engori sai de aijja. En hoiye mottor Hozorote Hamza rodiyallahu taala anhu toluwar gán hánot loi bade pegomborore fusár lor, ó mor báibot, aijja tuáñre e Abu Jahille maijje bóle, keéngori maijje more ekka hoó na, Abu Jahille ekka hoçé hoó na, Abu Jahille ekka hoçé hoó na. Allar nobir sáñte Abu Jahillore kúb duk gorí gua feçá diba de. Nizor báibotore, ó báibot, toré kulon górot zaigói. Etún mazé pegomboré hoódde, ó sasa, otún foijjonto mui tuáñre kulot no uçím, tuáñr bade no zaim. Zetún foijjonto tui la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah tui no foró. Ó hábor birat zominor musolmanor jamaat ókkol, aijja dormo yián onor dai buzí no foóñiccé diya. E dormo yián beci mehénnot gorí foóñiccé. ألا يا من لم يجب منه بذل الشعير، ألا يا من اختار الحصير على السرير. ألا يا من لم ينم الليل كله من خوف عذاب رب السعير. Allar nobi duniyattún zonor bade Hozorote Fatema hoódde, ó baf, duniyar mazé honódin fet búri ruti no hós, honódin tui suk gorí gúm no zas, honódin tui nizor bicánore tui ful bicána no banos. Ó Allar nobi, tui ummot ólor muhabbotor mazé ratiya tui gúm no zas. Allar nobi jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam Hozorote Aisha Siddikar bari, Aisha Siddikar ratiya borat tuli aiyé raizuwa, harare foijjé de? Hozorote Aisha Siddikar barir mazé foijjé. Hozorote Aisha Siddika bóle, adaraitta gúmottú tam fai, dendekka zar, nizor hocomor lon no far. Bandikka zar de pegambor lon no far. Soloi mari zar pegambor nai. Ettún mazé Hozorote Aisha ocántit fori giyói. Aijja mor raitor mazé mor hocom mor bukottún hoçé gil bóli hoi. Hozorote Aisha zedún sóton ókkol asé, zedún hotin ókkol asé, fottí gór gór zai pegamborre tuar. E thaimor mazé Allar nobi jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame, bái o muhtaram buzurg dosto, Modinar bóle koborstanot zai, Allar dorbaror mazé át tuille, "Rabbi ummati, ummati, ummati." Hozorote Aisha zai foóñiccé goi, "Ya Rosulallah, mui onore fottí gorí, tuáñr one eçé kiyá foóñiccé goi?" "Ó Aisha, tui zoldi gorí kiyólla aiccós? Aijja zodi tui no aití bóli, mor ummotor tin borat gorí di borator guná maf ói giyói, ek borator guná roi giyói diya." Ó hábor birat zominor musolmanor maiyafua morotfua, aijja dormo yián onor dai no foóñsibálla, Allar pegambor ratiya nizor hoicca maiyafuar mati gúm gil né de, hoó na? Aijja onor dai 2 gónta somoi kurbani gorí no farir, farir né de? Hoó na bái, derbarot boi no farir, onor dai ekka Islam dormolla, janot dormolla hosta gorí no farir. Bái o muhtaram buzurg dosto, Allar nobi jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame zette pegambor duniyattú zaibálla goribo giyói, muhtaram goribo giyói. Moribar, no buzón niki tobe hotá? Moribar zette thaim ói giyói, Allar nobi jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame Etún mazé Hozorot Azrail foóñiccé goi, "Assalamu alaika ya Rasulallah." Ó nobi, tuáñr uore salam ók, Allah more di beçai de tuáñr aziya. Etún mazé pegambor hoódde, "Ó bái Azrail, niki mor loi mulakat goittó aiccó de, niki mor ruh kobos goittó aiccó de?" Saiyó diya. Etún mazé Hozorot Azrail hoódde, "Ó nobi Muhammad, tuáñr ruh kobos goittó aiccó de." Ó bái Azrail, tui ekka more ekka mouka do na, more ekka somoi do na. Hon no iban? Mor bái ekka Hozorot Jibril aiban, ami ekka Jibril ekka duiyór hotá de, more ekka tui mouka do na. Etún mazé Hozorot Jibril aláihis salatu wassalam ai foóñiccé goi. Hozorot Jibril hoódde, "Ó Jibril, Allah bóle mor hañsé Azrailoré di fiçáiye, mui bóle duniyattún zaileyó Allah razi asé. Duniyar mazé táibolla ektiyar diyé, zaibolla ektiyar diyé, honnán goille behétor óibo. Hozorot Jibril hoódde, Nobi Muhammod, tuñí ekká meherbani gorí tuáñr ruh kobos goitté dile beci behétor óibo. Allar zate pake tuáñr loi mulakat goríballa entezar gorí roiyé. Etún mazé hoódde, ó bái Jibril, mor ruh kobos goitté diballa mui bilkul toiyar asóm, kintu mottú ekkán corot asé, mottú ekkán corot asé. Ki corot? Mui duniyattún zonor baade kiyamot foijjonto mor hodún gura gura ummot ókkol more no dekíbo, more no dekíbo, sahabaye keram no dekíbo. E mor ummot ókkol zulumot foribo, e mor ummot ókkol zimma hona laibo, mor ekká howa foribo. No buzón né ki dá bái? Edán tuáñr ruh duniyattún kobos goríballa nalor. One ettá etún mazé mor bibi hoçé, feçir mazé 3 lak tiya din tor, hoi ki no hoi de, oçá ottún fittá ottún zaga asé, futuin nar, zomin borat gorí di zuwa. Ó baf bái re, ó musolmanor jamaat ókkol re, one dai duniyattú zaibe ettá mazé feçor fikir, fuaindor fikir, bibir fikirot táki. Allar nobi duniyattú zaibe ettá mazé har fikir goijjé hoó na? Allar nobi duniyattú zaibe ettá mazé ummotor fikir gore. Ó bái Jibril, mui duniyattú zonor baade mor ummotor girós honnúa, mor ummotor zimma honnúa? Hozorot Jibril alaihissalatu wassalam ur ham mari asmanor uore uiththé goi. Ya Allah, tor nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam tuáñr dorbaror mazé aibálla toiyar óiye, kintu ekkán hotá hoiye, ki hoiye? Tuáñr nobi hoódde, tuáñr nobi bóle duniyattú zonor baade tuáñr nobir ummotor bóle girós honnúa, zimma hon loibo? Etún mazé Allar zate pake hoódde, ó Jibril, zai ar hoói, añár nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ummotor zimma añí loi bóli hoiyó, ibare sinta no goitto hoiyó. Etún mazé pegambor hoódde, الآن قرت عيني، الآن قرت عيني، اللهم رفيق الأعلى. Ó Khuda, etún baade mor kolb thánda ói giyói, tui mor rofik ala loi zagói. حضرت حسن کو بلایا، حسین کو بلایا، دونوں کو پیار کر رہا ہے اور خاموش آنسو بہہ رہا ہے۔ Hozorot Hasanore dhaaiye, Hozorot Husainore dhaaiye, duizonore dhaai baade Allar nobi jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallame ador gore duizonore sukor faní felar. Ere ki óiye de? Ador gore pegambore sukor faní felar. Etún mazé jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame duiyan cizor bóle wosiyot gorer, foran zar goitte ottór mazé hoóin cizor bái? Duiyan cizor ummotore wosiyot gorer, ó mor ummot ókkol, الصلاة، الصلاة, tuáñra ekká nomazor ehtemam goijjó, وما ملكت أيمانكم, tuáñrar átor mazé hodún maiyafuain táibo, tuáñra maiyafuainor ekká kodor goijjó, maiyafuainor ekká kéyal goijjó. Mui nobi duniyar mazé no aibar agottú maiyafuainor honó ekkán dam no accíl, tuáñra ekká maiyafuainor ekká kéyal goijjó. Hona hoddá bái? No buzón né ki de kiyá? Hotá buzí faron né zala? Har kéyal goitto hoiyé de? Allar nobi duniyattú zaibe ettór mazé maiyafuainor ekká kéyal goitto. Allar nobiye formatte, e duniyar mazé Allar zate pake more tinnán ciz posondida banaiye. Hoóin ciz de? Tinnán ciz posondida banaiye. Ekkán óilde nomaz, mor dilor thánda óilde nomaz, dui lombor mazé ator, tin lombor mazé maiyafuain, nekkar maiyafuain. Allar pegambor hoódde nekkar maiyafuain óile, ó musolmanor morotfuain ókkol, tuáñra maiyafuainore kodor gorí do, maiyafuainore ador gorí do. Tóile Islam dormo aibar agottú maiyafuain beci bedami accíl etolla. Maiyafuattún 1 bosór mula hoçé táa foitto de? Hotá hono bujjá hara filla no hono bái? Bujjá hara filla né ki? Maiyafuattún 1 bosór foijjonto jur bori táa foitto. 1 bosór zeéñtte maiyafuattún beça mori aró furaibo, etún mazé maiyafuare bóle uggwá gadar bóle suwar gorá. Kiyór bóle de bái? Gadar bóle suwar gorá baade e maiyafuare gura cóor berai diya uijja matá, ó fosa orun din 1 bosór mula gat diye. E maiyafuar kustar mazé bóle ek kusta uçor gú dito, gura gura sóolor gú dili diya. Maiyafua ibá rastattú zargói, sáre amot zaibar somot mazé. E maiyafua ibá hono mojlisot manúic beci dekíle bóle uçor gú musai mara foré maiyafuattún. Yián bóle maiyafua ibáttún 1 bosór furai giyói, añáttún iddot furai giyói, honikkottún añáre biya goitto mone hoilé biya gorí faribá. En hoilé de bóle. Maiyafuain dami accíl né bedami accíl, ó bái? Hoó na. Mokkar zominor mazé bái o muhtaram buzurg dustó, Maiyafua óile mattor bafor tole ki óito, loi aró gara filaito. Ziyata kaitto de, fuaindóre buke sabor mara zai. Barbar fuaindóre loi de angul lari fila. Maiyafuain óile mattor loi aró gator maze gara filaito ya. Ó bái, ziyata garito de mari aró gaitto de no, gari aró maitto de hotá diyan. Uggúa mari gara, ar uggúa gari mara. Zer fuain óile mattor Mokka zominor maze gari aró maitto de. Allar nobi jonabe Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam dorbaror maze sáhaba hoó de, "Ya Rosulallah, ya Rosulallah, mui hoó de 100 bosór somot mane mor bibir feçor maze uggúa bacca hamala." Hoçé bái, nizor bibir feçor maze hoó de bacca hamala. Mui soborottu ati ati 2-4 bosór ói giyói. Mor góror maze mor bibiye bacca biya biyai, mela fua uggúa biyai. Mor bibiye aiyar óiba ar mela fua buli more no hoór. E mela fua horoicca horoicca maze de, duñri barer de, more ador gorer de, more cúndor de, mor kulot boi aró more piyar gorer de, mottún kúb ador lager. Kintu mui zer fuare mari felaim buli, zer fuare ziyata gari felaim buli, mor bibiye more honekkán hotá no hoór. Saiyó diya. Zeéñtte ya Rosulallah, mui zer fuare ador bicí gorom, zer fuare doya bicí gorom, mor bibiye ar no marim buli tahari aró. Morot, morot, dunu sukor futuli. Ibá tuñí more sobor debe, maze feçor maze dila de mela fua. Ibá tuáñr zer fua, ya Rosulallah. En hoiya mattor mui ettór maze uçí giyóm goi. Façattú lait uwai, zer fua kulot loi. Moidanor maze loi zai, ziyán maze gura gura fuain ókkol gara, eçé loi zai bade gara gura mor. Mor darir maze, añçur maze, gar maze meçe foille mattor, zer fuaye more zari de. Zer fuaye more zari de. Hoó de, "Ya Rosulallah, zer fuaye mottú buzar lor, abba jan, one ibá gara kiyólla goró de more ekka hoó na. Mui zer fuare hoómot de, tui dhoóñr óile mattor more tor, mottú tore hame hába foribo. Tor loi ar alga morot gúm zaibo, mottú bordac no óibo, gairote, gairot ola de bolo. Tui dhoóñr óile tor loi ar oinno morot gúm zaibo, mottú tore hame hába foribo. Ó de yián Allah tore gari filamot diya." Etur maze, "Ya Rosulallah, more gura zer fuaye hoó de, abba jan, one more ekka mari no felaiyó, one more ekka zoñlor maze felai dito goi, more one moidanot felai dito goi, more maince loi ziyara falibo, one ekka to more ekka no manjo na. Ya Rosulallah," en hoó de ettór maze rahám no aiyé. Ya Rosulallah, gara zettór maze kuijjó, mor zer fuar mui gola sibi dóri, thénge uri dóri meçi zabai di felaiyum. Ya Rosulallah, mottú hotá yián bicí monot uçér. Allar pegambor hoó de, "Ó sahabi, tui ekka mor muúntu zagói, mor ekka dure zagói, mor dháke no boica." Ó musolmanor jamaat ókkol, e jahiliyotor zomanar maze mela fuain óile dei no faitto. Mela fuain óile mari felaito, mela fuaindóre nakodori goitto, mela fuain ókkolor honokkán dam no accíl, mela fuaindóre miras no dito. Ela hodún endilla gón nai diya, asé no bái? Mela fuaindólla bóle miras nai de, no buzón né ki de? Córiyot ottu maiyafua tolla ada borat, ó morot tolla furus saf borat. Bafor tún tin háni zaga asé, uggúa bái asé, uggúa boin asé. Baf zodi mori giyé dóre, báiyolla dui háni, boinolla hámaka ek háni. Ela de de, zin nuna córa zin boinaindóre de, góttu miras no de. Ó musolmanor jamaat ókkol, kal kiyamotor maçor maze Allar zate pake e tuáñr boinore miras no diyaró háila dewa. E zomin yiánore bóle tuáñr golar maze tuli di felaibo, ya haza kanzuka wa haza maluka. Ó boinaindór miras no doinna, iín tor mal tor goddara tuli lo, iín tor doulot tuáñr goddara tuli lo. Zodi góror maze goru asé, moic asé, sóol asé, gura asé, bafor dinna doulotottún boinore miras no de dóile, Allar pegambore formadde, kal kiyamotor maçor maze Allar zate pake manúic bóle goddar maze goru uddú moic tuli dibo, manúic iíne bóle hanor loi kiyamotor maçor maze beraibo. Ettór maze moidane mahcor baci ókkole buzar loi, ibá ki manúic? Ibá ó manúic, zibáye moicor borat boinore no de, zibáye gorur borat boinore no de, zibáye sóolor borat boinore no de, bái ó muhtaram dustó, iín bekkún jahiliyot zomanar maze goitto de ham ókkol. Ela añára ede gorer ki no gorer? Gom maincé to gorer de, nizor boinaindóre miras. Jahiliyot zomanar maze mela fuaindólla honokkán hók no accíl, maiyafuain ókkolólla Allah, onor ekkán bisar no accíl. Maiyafuaindor guwá no hárile morotfuainde hábi félaitou ya. Maiyafuaindore ziyata gari félaitou. Allar pegambore formaidde, "ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق." Ó manúic ókkol, tuáñra tuáñrar fuaindore hábaibar dóre mari no félaiyó, hábaibar dóre mari no félaiyó. نحن نرزقهم. E mela fuare añí hábaiyum de, وإياكم, toré añí hábaiyum de. Ki hoiyé de Allaye de? ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم. Tuáñra fuain ókkolore hábaibar dóre mari no félaiyó. Bái o muhtaram buzurg dosto, ó musolmanor jamaat ókkol, 4 maicca beçar mazé fua ói giyé goi, 4 mac furaile jan gasai zagoi, honó uggwá morot maiyafua mili aró nekar fua ók, zenar fua ók, 4 mac jan gasai baade félai diyé de óile, kal kiyamotor maçor mazé manúic íba bóle kotol goróinnar listor mazé uçíbo. Ela hodún nai diya, dabai hábai, dabai diyaró, maiyafuain ókkole fuain félai no de ze. No buzón né ki hotá? Fuain no óibar tipu mari aró 10-20 bosór félai de. Iín bekkún kotolor guná. Kiyór guná de bái? Kobira guná, kotolor guná. Kal kiyamotor maçor mazé, ó 4 maicca, maicca dabai diyaró félai de maiyafuain ókkol. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Kal kiyamotor moidanot iínottún sual goríbo, ó fua, tor maa bafe toré hon guná loi toré kotol goijjé de, toré hon guná loi mari félai diya, toré hon maicca jan gasai baade kiyólla félai diyé de. Allar zate pake bóle kal kiyamotor maçor mazé bekkúnottún sual goríbo. Edin na, ek zagar mazé dekí de bái o muhtaram buzurg dosto, maiyafua uggwáttun beça bidecor mazé najaiz taalluk ói giyé goi, maiyafua fua félai di no fare, ما من نسمة إلا هو خائنة إلى يوم القيامة. Allah zodi honó insanore foida goríballa saá de óile, duniyar dabai bekkún hábai fariba, dabai di fariba, félai di no fariba. Ahér maiyafua rai no fare, maiyafuattún bacca foida ói giyé goi, foida ói baade maiyafuaye cormor dala. Manúic ókkolore keéngori mutahem buli hoi, maiyafua fua óile zara soler haijjar mazé gorai diye, e soler bútore. Ahér gura fua, botta morotfua, boli morotfua, ekkuare soler haijjar bútore niya istamai mori giyé goi. Allar Kurane hoódde, ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. Hábaibar dóre, cormor dóre, manúic ókkole toré ar toré bóle dóre, tui mari no félas. نحن نرزقهم, zominor mazé cúru di féla, añí taré faillum de añí, وإياكم, toré farir de añí. إن قتله كان خطأ كبيرا. Endilla fuain ókkol félai diya, fuain no biya, fuain óile mari féla. Iín beci bodda bodda kobira guná, bái o muhtaram buzurg dosto, ó musolmanor jamaat ókkol, ó maiyafuain ókkol, hás gorí maiyafuain beci gore. No gore de bái? Najaiz taalluk gorí félaiyo. Tui loi morotfuare andá diraikka zena goijjé na, fuaye honó kosuri goijjé na, honó kosuri honó goijjé na, fuaye honó kene kosuri no gore, tui fuare 4 maicca jan gasai baade félai dor. E fuare tui zominor mazé ói baade gola subi dóri mari félor. E fuare tui sára fori aró budat hárat félai dor. Ó musolmanor maiyafuain ókkol, ó musolmanor morotfuain ókkol, kal kiyamotor maçor mazé Allah fuare bekkúnottún hisab kitab diya foribo duniya. Foribo na bái? Allar zate pake endilla guná goróinna ókkolore gunáttun basibálla toufik dan goró. Fariyum na bái, neki goríyum? Ó tipu bái, tablet biyari ókkol. Ó tipu mari ókkol, tablet mari ókkol. Ela, endilla udun daktoró asé. Endilla udun kiyó asé bái? Daktor. Añí onora waz ekká mular moloi 4 kisim boyan goijjí, endilla fottí amir sáboro 4 kisim asé, daktororo kisim asé bái? 4 kisim. Daktor torhari, daktor torhari, daktor sorhari, daktor nekkari. Ho kisim bái? Ho kisim asé bái daktor? Mató na, daktor ókkol asé, dor ódde niki? Injekcon beci gori dile dor ódde bála. Niki 3000 loi boli 2000 ma dor ódde. Daktor nekkari hoóde MBBS buli loi. Musolman ókkolor din daktor ókkol, din daktor nekkari, nekkar daktor ókkol. Ítara endilla cúndor óibo, gori mara maincór uzu diyan dibo na, hoó na. Córiyot hoódde, héndilla daktor muúntu burha kúli faribi, héndilla daktor loi mati faribi, héndilla daktorottún motor asé, Atikka besakta dabai hábar mazé dabai diyar mazé honó uggwá manúic moijjé de óile, saiyó de córiyotor mosola zani loiyó. E dhaktorottún guná no óibo, dhaktorottún kotolo guná no óibo. Honó uggwá aiyín dhaktore honó uggwá maincóre dabai gorá tablet diyar mazé ibá mori giyói de óile, kal kiyamotor moidanor mazé Allar zate pake dhaktor ibáre kafer banai bóle hácor goríbo. Ki banai óibo? Mosola buzí faijjó né de na? Onora mosola hoitte hono honikalla betalor buli hoi buijjó né? Dhaktor ki hoiyé de? Dhaktor nekkari, ó maiyafuain, hé maiyafuain, hás gorí bec fúno. Dhaktor nekkari zibá zibá táke taiyar ó tui. Burhá kuliyaror dorkar, saik goródde óile tui saik goitté mouka di faribi, zorurot októr mazé. Dhaktor ibár loi tui mati faribi, saiyó mati tui bóle matat tábi, các. Ar uggwá de dhaktor sorhari, gobormentor dhaktor hospital mazé asé de inire de, inore de dhaktor sorhari, ar uggwá asé dhaktor dorhari. Dorhari dhaktor mani? Digiri loiyé, dhaktori boi no fa, kintu lekáfora zane, ehtiyator sáte dabai goré, tojoriba ói giyói. Adá raitta farar mazé maincóttu lage, en hon dhaktor nái diya. Manúic uggwáttu dhari óiye adá raitta lage. Híbar dóriya maincóttu biyaram céf óibar de dhaktor dorhari. Ki dhaktor de bái? Dhaktor dorhari. Ar uggwá de dhaktor sorhari. Sorhari dhaktor mani buijjó né de? Bana beçi aindóre dhipu mare de, beça ain nái de udun, beçi ain nái diya, hínore dhipu mare, hínore fura dabai hába. Hítaralloi najayez taalluk goré, taré hoó de dhaktor dorhari, no sorhari. Sorhari dhaktorore kal kiyamotor maçot ferista ókkole matá erai di, hóittora zongille bani aró sesai de jahannamot félai dibo. Ar mosola buzí faijjó né de? Dhaktor hó kisim hoiyé de bái? Dhaktor sorhari, dhaktor nekkari, dhaktor dorhari, dorhari gún añárattú lage ze. Adá raitta lage táile maiyafuaindóre siyan siyan no de. Honó uggwá horam maiyafua gile dhipu no mare, ibáre de dhaktor dorhari. Ar uggwá asé dhaktor sorhari bana dhipu dhipu mare de, melafuain gile najayez taalluk goré de, taré hoó de dhaktor sorhari. Ó dhaktor sorhari, toré kal kiyamot mama loiyé dhipu beci di duwa, tablet beci di duwa, maiya borir kat beci di duwa, toré kal kiyamotor maçot gile matá erai di jahannamot félai dibo ya. Honó uggwá maiyafua morotfua bacca no óiballa, azab dur óiballa jaiz asé. Fuain zodi gono gono óile, onora mosola onora no zani de. Fuain zodi gono gono óile, fuaindor zoriya, uggwár zoriya hoto tokolif óile, etor mazé dabai mari ar dabai dura gorí fariba. Zodi ekkuare hoiya beci óibo buli, saiyó diya, dhipu hábai, dhipu mari dura goijjó de óile kal kiyamotor maçor mazé tuñí kotolor gunar mazé cirkot óiba, tuñí katel boniba. Allar zate pake formatte, "ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، نحن نرزقهم وإياكم، إن قتلهم كان خطأ كبيرا." Tuáñra melafuain ókkolore hábaibar dóre mari no felaiyó, hábaibar dóre mari no felaiyó, rizik doinna añí toriyó diyum, tariyó diyum. Jahiliyotor zomanar mazé ikká diyan diye. Melafuain kotol goitto de dui harone, ho harone bái? Dui harone, uggwá añáre hóor hoibo, añáre ki hoibo? Hóor hoó buli bicá accíl. Ar uggwá añáttun melafuare hamai hába foribo, añí ezzon hamoiya, 14 zon hoiya, agor guno melafuain, ibáye melafua, ikká ekká lati mari gara filam. Hábaibar dóre mari felaito. E melafuaindóre babore hóor dhaki buli mari felaito. Bái o muhtaram buzurg dosto, hóoror mana bole jahiliyotor zomanat ki óibar no de, ibá añár hóor hom mani. Itaró zer fua uggwá añár fúañti biyare gún zade hon bolo. Itaró zer fua uggwá añár fúañti biyare gún zade hon, kintu añárar decót, "Ó bái, assalamu alaikum, keén asó?" Ibá tuáñr ki re ó bái? Ó bái, ibá añár hóor, hóoror baijja manúic. Bura manúic ottu keén laibo ela, enke gom fuaiya, enke molo zamai zai ni tarar mazé. Añí hoddúr duror uggwá egana, moró to hóor hoi soran de, enke na akala akala fua. Hoibo ki no hoibo de? Hoibo né ó bái? Kintu jahiliyotor zomanar mazé melafuain ókkol kotol goitto de, añáre hóor dhakibo. Nunasurir moucuk hoiye. Fukuara Somodori yiánttu ki goijjé, biya goijjé. Hontú biya goijjé de bái? Fukuara Somodori nai de foroda bana de biya. Yiánttu ki goijjé de bái? Biya goijjé. Bouwor bái di duwa sinna di tiri. Ítare ki hoó de añárar hotát? Nomate uwa. Ki hoó de bái? Hála hoó diri. Íte boinore kuwati, kuwanari górot giyé. Binna sóore banai atolle aró foroda dona tainne. Etuna maze maincé buzalla de bái, ibá tuáñr ki? Ó de ibá añár bái. Ibá añár ki? Ibá añár bái. Ibá añár ibá tottú ettor bái asé niki? Lazot tuli dehári no fari hoóbi né. Ibá óde añár bouwor bái, añár hála. Añár ki hoiyé? Hála, hála hoiyé mottor uite, ónloi di dóri dóri, nuna suri goille gai. Mare óde ama horor abatottú hála dara salom asé né? Horor abatottú hála dara salom asé né? Maye hoódde aññí to gori. Fukfara hoórot di tore forota hábaibálla. Aziya tui forota nái aró. Fuana masor salamot horor abat ká tuor. Ó ma, tor zer fuan nái ke añáre saá ton lage beci modda beizzuti goijjé de ki goijjé? Maincór muúntu añáre hála dhaikké. Ki dhaikké de bolo bái? Hála, hála mani gail. E zomanar maze hála huwai, zane e zomanar maze hóor huwai. No buzón niki de? E zomanar maze endilla hála huwai, zane e zomanar maze hóor huwai. Bái o muhtaram buzurg dosto, hóor hoibo buli. Allaye hoódde hóor hoile hók goi tore, zer fua hoile hók goi tui. E zer fuare kotol no goris, añí tore hábaiyum. Tottú sinta gora no foribo, añáttun honó ekkán házanar maze homi nai. Toi Allah hontú hábaibo? Bái o muhtaram buzurg dosto, Hozrote Sulaiman alaihissalatu wassalam, Allar uggwá beci bodda nobi, bodda badcá. Allar zate pakottún sual gorer, "Ó Huda, tui more en ekkán badcágiri de, ze badcágiri mui bade honikore no dibi." Hone sual gorer de bái? Hozrote Sulaiman alaihissalatu wassalam Allar dorbaror maze sual gorer de. Allar zate pake Hozrote Sulaimanore ettor badcá banai de. Hozrote Sulaimane غدوها شهر ورواحها شهر. Binna sóore toktor uore uçí aró ek macor masafat sofor tai gorí faitto. Hadinna ek macor masafat tai gorí faitto. Hozrote Sulaiman alaihissalatu wassalam faik foiccor mat buzito. Hozrote Sulaimane fiyarar mat buzito. Hozrote Sulaiman alaihissalatu wassalam, bái o muhtaram buzurg dosto, musolmanor jamaat ókkol, jinnator uore hókumot goijjé Hozrote Sulaiman. Hozrote Sulaiman alaihissalatu wassalame Allar dorbaror maze dorhas gorer, "Ó Rabbul Alaminor zat re, ó Huda, tui beci kudrot ala, tor beggor maze honokkán homi nai, kintu mui ekkán tore dorhas gorim, mor dorhasor ekkán kobul asé na? Ó Huda, ó Allah, tor zedún mokluk ókkol asé, e mokluk beggúnore mottú ekká hána hába goitto mone hoór, mottú ekká mela goitto mone hoór, tor 18,000 mokluk beggúnore mottú hána hábaito mone hoór. 18,000 zat, zedún mokluk asé, mottú beggúnore hána hábaito mone hoór." Allah hoódde, "Ó nobi Allah Sulaiman, tui hána hábai no faribi, no faribi, no faribi. Endilla ham tui no goris, tui no faribi." Hozrote Sulaiman hoódde, "Ó Huda, mui farim, tui more goitto mouka de, more goitto ki de? Mouka de." Allah hoódde, "No faribi." Hozrot Sulaiman hoódde, "Farim." Ahér Allar zate pake Hozrote Sulaimanore hák kuare di félaiye. Hozrote Sulaiman alaihissalatu wassalam kule zedún jinnat asé, insan asé, faik asé, fuk asé, lok asé, beggúnolla hána toiyar gorer. 80,000 bole dek fagaiye, ho házar óibo? 80,000 dek fagar uggwá dhebore, 80,000 jinnatottú tula fore. Hottó dek óibo, hon óibo, sób. 80,000 ki fagaiye de? Dek fagaiye, uggwá dhebore bole 80,000 jinnatottú tula fore. 6 mac foijjonto hána fagai. Bodda ekkán moidanor maze Hozrote Sulaiman alaihissalatu wassalam dostorhána bicá félaiye. Ki bicá de bái? Dostorhána bicá félaiye. Dostorhána bicá aró jinnat ókkole hána bani nal gorer de maze. Dostorhánar maze hána beggún foóñiccé de maze, doriyar tolar maze Allar zate pake bole beci bodda mas raikké. Ki raikké de bái? Bodda mas, ze masor fiçor uore Allar zate pake bodda uggwá goru tiyag goráiye. E gorur cíngor maze Allar zate pake duniyar raikké. E goruttú bole 41,000 cíng asé. Ho házar cíng de? 41,000 cíng asé. Ek cíngorttún arek cíngor zati. Hózorote Sulaimanor zibá uggwá mas doriyar tolattún hána háito zar, e mas íbar fiçór uore ze goru tíyagere di, e goruttún 41,000 cíng asé de, ek cíngottún ek fore cíngot zati 41,000 bosór lage. Hó házar bosór to bái? 41,000 bosór añçi baade ek cíñottún arek cíñot zai fare de. E goru tíyagere diyé de, ze goru cíñor mazé Allar zate pake duniya raikké. E goru ze masor fiçór mazé tíyai, mas íba bóle zai aró Allar zate pake hoó de mas, aijja tuáñra beggúnolla Hózorote Sulaiman alaihissalatu wassalame hána bagaiyé. Ki bagaiyé hoiyé de bái? Tuáñra kule mokoluk. Tuáñra zedún mokoluk ókkol asó, beggúnolla hána bagaiyé.